Mungiakami RD block by khob twikormo ATC village Bilaiham kamini Pradhan sorok yojana Lamani wngwi tongmanini Rang Sanma Kwrwi amchainini BJP Neta Chairman Bikash Debbarma BJP Modol Vice President Wathrai Molsom tei MLA Atul Debbarmani mungwi kasakha tei Lamani samung tabuk muthakjak. Amchainini lukurog swnamkha BJPni MLA Atul Debbarmani Neta Vice Chairman Bikash Debbarma tei Watharai Molsom contractor no rang 50 lakh sanma bai Lamani samung muthagui rwjakha. Salkolok romoi lama hamya himima tongmani bai lama kahamana phasing thangui kebing jagui joli jangmani bai kami amchaini lukurog BJPni meeting nongno lahar kasolakha tei press meet khlaiui BJP IPF ti hapangno joliya hamya sayaui Mungiakami amchaini MLA Atul Debbarma Vice Chairman Bikash Debbarma tei Watharai Molsomni mungwi kokthumni bisingtui khuk khenglakya tei kok siljaka. Song budri layano gboy no sorkar BJP IPF ti hapang phaiha phaimoni msinyo jono waiso yeno chini mantri raw chini NC sarpho tre chini manoniya mukhyamantri sar biplop kumar deb brang waiso moni msinyo no tini chungno lama kahamri nai ye chungno lama ri ha lama ri mo aro nim singse brekeba Brochini 29 Krishna Purni Bidayok Atul Debbarma Buno na chong but phamariwo was bini state neta suto khatu knik tham neta tongnai raw phaye chini ulama no chongna 50 lakh rang riya khe bolama makhiya hiye medal brum khe khuiklai ri khinang thaye taw chong gari pholai maya tui gari phaimaya tui pho manu ya khewe bibran tonge ma tongha abuno tui chung chini Bilaiham para jot to chung papli rok thongwe tini BJP raw chini Bilaiham para wa sormilon kheni hiye phaimo chung lama block pho kheha mambo ye ke chung block khe chung BJP na hamya hiye naisle ye block khemoni ungya karon chini je lama maya mano maya ni ma hiye chung le lama tui bi phaimo abo jago sebra lama bondo kheriwe thau tombo ye chung u lama kaham khe ungye solution uya han jora tui Bilaiham BJP no hianma chung kuno mithin misil kheriya abo chini lama hampai pore ya golebra ke ha de mai knoi de mai khene khe photo tho chung abon bo olbra no na hiya hombo ye chini bo lama hamya han jora tui BJP ro no chung rawo mithin kuno mithin misil kheriya ye tini chini Bilaiham parani papli raw press road block khelai rang saine ke BJP ni tuma podoba tongsia ang ni jeno contact dano phone kheye suha contact dani mukhe sujit sarkar ya o bung saha ang jabo BJP raw phaye lamam thapu ang ni raw je leader raw tongo hinsao kebra no suha apu spom thak phai hisumi bong ang no saha Watharai Molsom ye chungmai ha Watharai Molsom ye no bolamam thak nei ye chungmai ha Thangnai salo Vice Chairman Bikash Debbarma kokfiraka bo obahai samung sidra bai krungja krei abo haikete khoroksani mungwi koksilja jangnai Watharai Molsom bo kokfiraka bosaka lamani samung wngwi tongthani bo Rang Sanma Kwrwi abo haikeno TTADC Employee Association by Maharaja Birbikan Welfare Mothak Thawi Mungiakami RD block ni kakra sora tei nuna sora bo kombol bakthani Bilaiham kamino bo rna kok tongmani bo riya karei kombol firogui talango hunma tei borongni mungwi Bilaiham kamini lukurog koksil chamano Tatal kubuya hnei kok firoka sikango 2-3 din sikango je twikormo ADC village mongya block andaro je abo je samung nitiei kokka samani abo ani mungwi ang bekti 29 Krishna Purni Modol ni Vice President Wathrai Molsom ani mung ungoi tei chini Mungiakami RD block ni Vice Chairman 29 Krishna Purni Bidayok Dr. Atul Debbarmani mungwi kasamani abo onartho abo ko sewi namaya
kokono bahai ke saya sabo saglak जों chini BJP IPF ti hafang phai tai bo si kaham ni bagai si जों wan sogoi tongo tai chai togoi tongo जों aboni ti no जों kabang ma chini BJP IPF ti sarkar phaimani porewo CPM sarkar 25 bosor no khaimaya jinis rokno kabang ma khaijak 1997 simi Rang no refugee hinei arwo khlaimaya CPM rok khaimaya no porjonto si जों BJP IPF ti chorik sarkar जों abono जों chaitogoi abo sothik lamao khlaiei abono solve khlaijak teibo chini Agartala ni je birkhung khola abo bo moitok sob somoy jug manani ja jinis no khaijak tongo birkhung khola ni mung no selaiei chini porompora chini raja ni mung no tei bo khlaijak kha tei bo orbo जों nugo je orop bormura himani bo hathai kotor hinai swnamkha kabang ma chini BJP IPF ti sarkar phaiei जों kabang ma jinis rok no samung rok no जों khaika जों takhorok norok joto o tripura hasteni lukurog no chanamusungo abo wngwi abo जों tai bo kaham se khaina nayo BJP IPF ti sarkar phaiei se tui rok lama rok kabang ma khaimya jaga rogo जों khain tongo abo kokono जों bada khaigala khaibo khaina digibo thangala khaibo khaiya जों khaina bo chini imango abahaya chini imang taibo noyo nongthung chini agebo जों sakha sarkar phaiani sigang sobka sas sobka bikas sobka biswas nei si जों kogrijak tongo abahai kheno जों khlaino tongo khaibo thangnai जों ke usikango 2 tarigo bo je kokka samani emle ni biruddhe ani biruddhe ang Watharai BJPni biruddhe engkai abo bangla channel o जों nukmani kombol phirogoi tlango himani phirog rohokha himani emle phirog rohokha ba a jaga oriya himani engke abo bul mung phaikha o kombol ni somporke je kokka samani emle ni biruddhe Watharai ni biruddhe Vice Chairman ni blok Mungiakami RD blok Vice Chairman ni je kokka samani abo onartho abo apuro phirogriya borok kasoya apuro oboi pokhe tongo blok chairman Dasunil Debbarma botongo ingke chini emle botongo ADC ni je samung khainai kormosari ni kotorkuk CEO abo botongo ingke junal ni botongo sabjunal ni botongo borok apurno o apuro mane yapar purbo apurbo sajak je obo chini bagmani ya kormachari সংগঠন rokse bagu hinai abo clear ongjak abo clear ongjak clear ongmani o tei bulbujak rajniti ni phaida ni bagai saifano mano ADC baskang ADC tongmani bagai phaida ni bagai phan saimano abo abahaya apuro joton tongo ang nije khut botongo kabangma netri torok botongo a local ni netri torok botongo nugjak sajak salaijak abasingo ya farsani botongo joto nuboi pokhe BJP IPF tini korok netarok tongo ajagabo netri torok tongo block development no je karjokorta khainai chini chairman vice chairman kneni tongo emle botongo ajagabo je abo samani ke abo bul phirogoi botlangya joto gorib no joto korei basano joto korei bigera khangano ajagabo joto no जों thokmaya kho taibo जों sannai taibo dabi khlai जों thuk phainai borok no bangnai rok no onurut khainai o sikango bo phone khaikha ang sio no phone khaikha khumulong headquarter a chuknai sio no porjonto ang khaikha ingke khwai ni je tolesigor tongnai junal ni officer no bang phone khaijak abai khlai जों taibo जों rimlai mangkhe hamnai hinai si जों sanglai tongo a jagao kakara sorabai nuna sorawo 700 jona no kari rok no bangnani hinai sajak aro ke ya kormachari rok ni je
committee rokse সংগঠন খাইনাই rokse yak tongo aro bak thanimo jengno chuba chu khai phai di hima bisingo jengbo thangmanjak laikha joto dolno jeng manjak laikha chini BJP IPFT sarkar egei singkhai joto duno dolno jengno rengai jeng oposthi dongkha aro kunu walai suklai krei khlaina jeng bak laikha susto babe bororo bo hamjak laikha kachangni jorabo abosi jeng nayo taibo jeng taibo bahai kheri manai baikhe tak ayang kakra sora nuna sora kheto krei kunu krei jana krei oko krei hinai no bagan sagan rok bor ino tongu chini sarkar jeng nuk naibo manu inkur khai ma nugo kabang ma teini beparei saka aphorbo loge loge saka je naidi hinai TWS SDO rok no phone khai executive rok no phone khai aro je oko arbo jeng teini bebosta nangnai hinai loge loge no machine tlangai oko oi khur laikha a jaga seoi khur laikha nunawo thang khureka abo sarkar oste nain tongo sara arai bosor kisa something angkha arai bosor something ka a jagao nain tongo 3 bosor ka tei angkha kisani bak kayakho abo a jaga bisingo jeng 25 bosor khaimiano si jeng khai tongo jeng aro kunu jeng jonogon chini samung khaiman nugo aifano aro jengno personal attack khaiman ingkhe jeng koseoi na malia koseoi na harmaya abon bakse tini ang o channelo sanani badongkha sanani ang uduknakha je abono ang kok phiroknani hinei ang sakha sabo sakha lokorok bunai naidi jodi na khainrok ani oko comment khaimano ani okorogo saimano jogajuk khaimano abhai khe angnai jat jaraya durgudin jeng বিরোধী খাই আসে জরা জেং অকংই জেং 25 বছর নাইসিংইসি চিনি সরকার ফিরকনাই চারাই রকসি জেংবো আসে ছয় দর্জ খাইসি জেং আবনো জেং ও সরকার ন ফিরক রিউ ইনাই আশা খাই ও সরকার ন তাইবো অক সহযোগিতা খাইদি হিনাই লোকরক ন আং কবকনাই আভাইখে ওয়ান ছগিয়াওই ও বিলাইহামনি আনি তা খুক আমনি মানি বাবুনি সমান রক ন নরক ন অনুরোধ খাইও ko kobogo sawo norok no ang ani yak jur khlai norok no ang sanamusungo abhaiya norok bulpothe tawan sokdi sothik lama cheng joto no himlainai taibo salainai malailainai kok salainai abose ani koimung ani on khorok tamni mungwi bilaiham kamini lukurog koksil jamani khorok nei kokthumni biskango phaye shakni khaima krei nogo siphakya tei khoroksa tabukbo tangge shiring sumung asai tongo lukuroni khawo Vice Chairman Asuk Thai akna laga technique ko khrake saka kokthumni biskango Watharai Molsom sakne chayano hui BJP IPFT hapangni mungwi ka hambolai sak hui kubuino khnaria we samung tangmano kholobna da chaitongma kalaikha hne salai tongkha bini obuti kongno khnawi kami amchani lukuro